Yang dimaafkan untuk umat Nabi Muhammad, wa mastukrihu alaih, apa-apa nang terpaksa inya melakukan. Mungkin pian ingat zaman dulu ada satu pembantaian keluarga yang sangat sadis di zaman Nabi kita Muhammad, yaitu keluarganya Yasir. Yasir ketika awal-awal memeluk agama Islam, beliau diketahuani oleh bosnya, kemudian disiksa habis-habisan. Sampai kalau tidak khilaf, Yasir itu disiksa terakhir itu kakinya ditali. Sebelah ditalii ka kuda seikung, sebelah batisnya ditalii ka kuda seikungnya. Lalu ditarik kuda itu berbeda arah. Rak, rabit awak. Itu penyiksaan yang sangat sadis. Disaksikan oleh anaknya, Amar. Amar bin Yasir. Setelah Yasir mati syahid, istrinya Yasir pun tidak luput daripada kesadisan itu. Namanya Sumayyah. Sumayyah ini ketika beliau ketahuan maumpati ajaran Nabi Muhammad, beliau disiksa sampai kemudian terakhir itu ditombak di kemaluannya. Sehingga dicatat dalam sejarah, wanita pertama mati syahid di dalam Islam adalah ibundanya Amar ibn Yasir. Tinggal si Amarnya lagi. Amar bin Yasir sorangan. Melihat abah sudah kadada, mama sudah kadada, disiksa di depan matanya. Maka Amar kemudian hatinya ini kaya apa yo, rasa kaya apa melihat nang itu dah. Lalu kemudian Amar ditegasi oleh si bos tadi. "Eh Amar, mau kada ikam bebulik ke agama leluhur ikam? Mau kada ikam meninggalkan ajaran Muhammad?" Apa jawaban Amar? Iya. Kemudian Amar sambil memuji-muji berhala mereka dan mencaci, istilahnya mencaci Nabi Muhammad. Setelah Amar selamat, Amar bergegas datang ke Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, kaya apa keadaan ulun nang kaya ini nah? Ulun ni tapaksa, tapaksa baucap nang kaya itu." Apa Nabi menjawab? "Kaifa tajidu qalbak?" Apa nang ikam dapati di hati ikam? Kata Amar, "Mutmainnun bil iman." Ulun tetap merasa dalam hati ulun ini nang paling nyaman ulun beriman dengan pian, wahai Nabi Muhammad. Itu hanya ulun terpaksa. Maka Nabi kemudian memberikan komentar, "Kada apa-apa. Ibarat kaina-kaina buhannya mamaksa ikam pulang, sambat ja kada apa-apa, asal hati ikam bujur-bujur mutmainnun bil iman." Artinya terpaksa. Hadirin hadirat jamaah perayaan Maulidir Rasul yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Kehadiran kita pada saat ini menjadi penyebab Allah ampuni semua dosa-dosa kita. Kehadiran kita di tempat ini Allah jadikan penyebab doa-doa kita cepat dikabulkannya. Amin ya rabbal alamin. Ulun berdiri di tempat ini tidak ada maksud lain kecuali hanya satu. Limtithali amril Habib Husain bin Idrus Al-Hamid. Beliau yang memerintah ulun untuk berdiri di sini, beliau yang menghajatkan ulun berdiri di sini, maka ulun yang fakir ini berharap semoga dengan berkat mengabulkan hajat sidin, Allah Ta'ala pun mengabulkan hajat-hajat ulun. Dan sedikit pun kita berdiri di sini tidak ada merasa hebat dari semuanya. Bahkan kita yang fakir ilmu ini berdiri di tempat ini mengharap keberkahan semua yang hadir di sini. Akan tetapi, karena ini perintah dari Habib, ulun berdiri, ya ayo sama-sama kita istifadah. Ulun mengambil faedah dan mudah-mudahan pian pun semuanya bisa mengambil faedah dari apa yang telah disampaikan oleh guru-guru kita tadi dan apa jua yang akan ulun sampaikan. Insya Allah mudahan kita semua diberi taufik untuk bisa mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Berbicara tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya tidak ada habis-habisnya. Sampai Habib Ali mengatakan, "Yafnaz zamanu wa fihi ma lam yusafi." Habis waktu kita mengisahkan Nabi Muhammad, kisah Nabi Muhammad kada habis-habis. Karena Nabi Muhammad ini pemeran utama di alam semesta. Alam belum ada, kisah Nabi Muhammad sudah ada. Alam diadakan semuanya dengan berkat Nabi Muhammad. Lahir Nabi Muhammad ke alam ini, tumbuh besar Nabi Muhammad di dunia ini, dilantik jadi rasul, ada terus kisah Nabi Muhammad. Ada hijrah, ada Isra Mi'raj dan lain-lain sebagainya. Hancur alam ini, ya kisah Nabi Muhammad tetap ada. Sampai di akhirat, Nabi Muhammad pulang nang ampun kisah. Karena beliau bintang utamanya. Semua di alam semesta, alam dunia, alam akhirat, semuanya pemeran utamanya adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anugerah besar yang Allah berikan kepada kita semua, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau memang diciptakan sejenis dengan kita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Rasul yang datang ini sejenis dengan kita, sama pada jenis manusia. Sama, tapi babida, balain. Bujur ai sama pada manusia, tapi balain. Muhammadun basyarun walaisa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad tuh memang manusia. Walaisa kal basyari, tapi kada sama seperti manusia. Ibarat disifatkan ka babatuan, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu seperti batu yakut, sedangkan manusia nang lain kaya batu kerikil biasa. Ayo am kita lihati, batu kerikil tu baharga kah kada kah? Ha. Coba batu kerikil tu bahamburan pinggir karatak, adalah harganya sabiji? Dah ada. Satrak pang, baharga ai, tapi murah. Satrak 700 ribu, 800 ribu. Tapi kalau batu yakut, sebiji mahal harganya. Apalagi yakutnya barasih, dikating pakai berlian. Wih, mehong harganya. Bisa tembus 50 juta, 70 juta, 100 juta. Sama pada batu, tapi kualitas berbeda. Sama pada batu, harga balain. Batu karatak basapai pinggir jalan, sipa hakun buat ke kantong? Dada orang hakun buat. Tapi mun batu yakut sabiji, diulah orang cincin, diulah orang perhiasan. Harat kada? Harat. Sama pada manusia, tapi beda kelasnya. Antara kita dengan Nabi Muhammad jauh berbeda. Dari segala hal berbeda dengan Nabi Muhammad. Makanya disebutkan kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Nabi kita Muhammad itulah nang paling bagus, baik dari segi akhlak maupun dari segi penciptaan. Muha haja balain kita wan Nabi. Kada kawa pang maalahakan muha Nabi. Nabi Yusuf itu terkenal viral dengan kabungasannya. Tapi kabungasan Nabi Yusuf merupakan separuh dari kabungasan Nabi Muhammad diunjuk kepada Nabi Yusuf. Kaya apa bungasnya Nabi Muhammad? Alifiyul anfi, mimiyul fami, nuniyul hajib. Hidung kaya huruf alif, mulut seperti huruf mim, kening seperti huruf nun berbalik ke bawah. Bungas banar Rasulullah. Ni bamasalah dah lawan kita, kita bahidung ai, pe mancung ka dalam. Ada jua nah pina ibaratnya mancung, cuma luangnya kaganalan. Sara bacamuh kita nih. Tapi Nabi Muhammad kadada kekurangan sama sekali. Hah? Kadada kekurangan sama sekali. Istilah bahasa apa? Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u. Bahasa kita ibaratnya Nabi Muhammad itu ma-request saurang, bakahandak saurang dengan kejadian apa nang ada di batang tubuh beliau. Allahumma shalli ala Muhammad. Han, hanyar di muha, kada sama ada wan Nabi. Belum lagi nang lain. Pokoknya kita nih jauh beda dengan Nabi Muhammad. Apa yang di awak manusia biasa hukumnya najis, di diri Nabi kita Muhammad semuanya suci. Darah Nabi kita Muhammad suci, air kencing Nabi Muhammad suci, semuanya suci. Tapi kalau kita biasa najis, biar artinya tuan guru kaya apa haja besarnya, bolang gonol kaya kataraan hayam, gamis muat batiga, tasbih kaya bigi kaminting ganalnya, tatap banyu kamihnya najis, darahnya najis, kada kawa manyamai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sempurnanya Nabi kita Muhammad. Jauh babida lawan kita, sama pada manusia tapi balain. Apalagi dari segi kepintaran Nabi Muhammad, kejeniusan Nabi Muhammad, bagaimana kebijakan Nabi Muhammad. Ingatkah kita dengan sejarah waktu Ka'bah direnovasi? Saat umur baginda Nabi 35 tahun, Ka'bah direhab, direnovasi. Otomatis Hajar Aswad dikeluarkan, dikeluarkan dari tempatnya. Maka tatkala Ka'bah itu selesai direnovasi, masing-masing suku handak cari muha. Ujar suku anu, kami nang berhak maandak Hajar Aswad. Jar seikung, kada, kami nang berhak, buhan ikam kada. Kami, jar seikung, kami. Bakancangan urat gulu, hampai handak bakalahi. Bakalahi papadaan, ni kada rami lalu. Bakalahi papadaan. Jaka nang bujur-bujur musuh dikalahii kada papa. Nini papadaan, bacakut, kada rami lalu. Sampai handak bakalahian, kami nang berhak, kami berhak, kami berhak. Nabi Muhammad manyurung pandir. Eh, sabarataan, bolehkah aku umpat bapandir? Eh, silahkan ja buhannya. Karena ini sosok Al-Amin nang bapandir, orang yang as-sadiqil, al-Mustafa as-sadiqil musaddaq, orang yang terpilih, orang yang jujur, dan kejujurannya itu diakui di mana-mana. Tidak pernah memiliki cacat sedikit pun. Pas Nabi Muhammad angkat tangan, handak manyurung usul, semuanya menerima. Kaya apa jar Nabi, supaya jangan kita ni bakancangan urat gulu, jangan bakalahian. Aku manyurung pandapat nah, mudahan buhan pian kawa manarima. Kaya apa kita ulah sayembara lah istilahnya. Siapa esok nang tadahulu masuk ke Masjidil Haram, itu nang boleh, itu nang berhak maandak Hajar Aswad. Akur kah? Akur barataan. Barataan ai nyusun rencana. Esok aku ja badahulu ke Masjidil Haram nih. Aku basungsung datang, sakira aku nang berhak maandak. Ternyata tatkala mereka datang semuanya, Nabi Muhammad sudah badahulu di dalam Masjidil Haram. Maka mereka pun sadar, pemenangnya sesuai kesepakatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini satu yang kita lihat dari cerita tadi, betapa jeniusnya Nabi Muhammad meredam supaya tidak terjadi perpecahan. Itu kan handak bakalahian sudah. Nabi dengan kepintarannya, kejeniusannya meredam perpecahan itu. Ini harus kita tiru, harus kita turuti. Kaya apa caranya keberadaan kita ini menyatukan umat Nabi Muhammad, bukan keberadaan kita ini malah memecah belah umat Nabi Muhammad. Hanya gara-gara masalah sepele, masalah dunia yang hina ini kita berpecah. Hanya gara-gara beda pilihan di bulan November bakalahian. Ini parak ada pamilihan nih. Rancak banar bararangutan muha. Bararangutan muha nih. Ada nang masang spanduk balain, kada barawaan. Batatai rumah, spanduk balain kada barawaan, hungang. Kada pintar nintu. Baapa urusan kaya itu bakakancangan? Boleh beda pilihan, persatuan dinomorsatukan. Kasian Nabi Muhammad malihat umat tapacah belah. Ayu jangan bakalahian nang kaya itu, handak nomor barapa, kacucuk-cucuk ranai. Baapa bakakalahian? Ada urang manakuni ulun, "Guru, jar pian November ni nyucuk siapa?" Ulun, jar ulun, kada nyucuk siapa-siapa, nah iyanya nyucuk bini badahulu. Kada tapi mauk kada manjawabi, muar banar. Masalah nyucuk di kotak suara tu tasarah ulun ai, di bilik suara tu, tu urusan ulun. Cuma pasan ulun neh, sebagai warga negara yang baik, kita berada di negara Indonesia, negara demokrasi. Gunakanlah hak suara pian ketika November nanti untuk memilih pemimpin atau kepala daerah kita. Tapi sebelum memilih, pian pelajari dulu profil orang nang mencalon itu siapa. Cek dulu, pelajari dulu pendidikannya di mana, pengalamannya seperti apa. Dicek. Selanjutnya gunakan hati nurani pian, lalu pian nyucuk bismillah, tawakkaltu alallah. Ya Allah, ibarat cucukan ulun ini salah, ulun minta ampun. Cukup. Kaya itu. Harus pian pelajari. Lah, harus pian pelajari siapa calonnya, harus dipelajari. Jangan kaya ini bapandir nah, ulun kada sanang lalu hati bila mendengar kaya itu, sadih pian. Cil, paman, pian kaina November nyucuk siapa? Aku, jar sidin, kadada pilihan. Tahu lah pian nang mancalon siapa? Da tahu, jar sidin. Pokoknya rumusnya aku, siapa nang bari duit, ngintu nang kucucuk. Ini mental-mental yang harus dirubah nih, nih. Duit haja ukurannya. Kenapa sih harus uang melulu? Janganlah, jangan. Nih agak banjar-banjar dikit, Ustaz. Paham, Ustaz lah? Alang afu nih. Nya kada paham dah bapak jua pang guru. Tadi kan udah Habib Mahi bahasanya campur aduk kan. Mbah anu, ma banyak Indonesianya sidin kan. Mbah anu ada Banjarnya, ingoh-ingoh Banjarnya nih. Sidin tadi anu Habib Hamdi ada jua Banjar-Banjarnya. Ustadz Tulen Surabayanya kan. Nang ada nih ya bareng ha. Lah, jangan kayak itulah, jangan kayak itu. Dah, kembali ke kisah tadi. Dengan jeniusnya Nabi Muhammad, beliau menyatukan masyarakat saat itu sehingga tidak terjadi pertumpahan darah. Tapi lihat berikutnya, bagaimana kebijakan Nabi Muhammad. Jenius plus bijak. Pintar Nabi meredam perpecahan dan kemudian kebijakan beliau terlihat di depan mata. Saat itu memang Nabi yang berhak meletakkan Hajar Aswad. Tapi lihat betapa bijaknya Nabi Muhammad, supaya kepala suku semuanya merasa dihormati dan dihargai. Nabi membentangkan selendang beliau. Selendang dibentangkan oleh Nabi. Ketika Nabi membentangkan selendang, Hajar Aswad diandak di tengah-tengah selendang. Lalu Nabi memanggil semua kepala suku yang ada untuk baimbai maangkat Hajar Aswad ke tempatnya di rukun Hajar Aswad. Sampai mendekati rukun Hajar Aswad, Nabi kemudian mengangkat Hajar Aswad dengan tangannya yang mulia, lalu meletakkannya. Di sini bijaknya Nabi Muhammad, ma'asyiral hadirin. Walaupun menang ada di hak Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad tetap memikirkan orang lain. Kayak apa caranya supaya orang lain itu merasa dihargai? Kayak apa caranya orang lain itu supaya kada sakit hati? Walaupun saurang pemenangnya, tapi semuanya dirangkul oleh Nabi Muhammad. Akhirnya mereka semuanya bangga, semuanya bahagia, semuanya senang dengan kebijakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini harus belajar jua kita nih. Belajar jadi orang bijak. Belajar jadi orang bijak. Orang pintar belum tentu bijak, tapi kalau orang bijak sudah pasti pintar. Bijak pian. Kita jadi abah, jadi kai, berarti kita wali mujbir untuk anak kandung kita. Berhak kita memaksa anak kita kawin dengan si fulan. Kayak itu kan? Wali mujbir, berhak memaksakan. Eh, Galuh, ikam kawin lawan si Utuh haja. Ikam Galuh ai kawin wan Utuh, Utuh Tarte. Ikam kawin wan Utuh Japun. Berhak. Tapi ingat loh, walaupun kita berhak, yang menjalani rumah tangga tuh anak kita. Lain kita. Kira-kira apakah nyaman inya berumah tangga dengan paksaan kita? Coba turuti Nabi Ibrahim. Tatkala Nabi Ibrahim diperintah menyembelih Nabi Ismail, "Ya bunayya," Nabi Ibrahim betakun lawan Ismail, "Ya bunayya, inni ara fil manami anni azbahuk." Wahai anakku, Allah memerintahkan aku untuk menyembelih ikam. Apa ujar Nabi Ibrahim? "Fanzur madza tara." Apa pendapat ikam, wahai Ismail, mun abah menyembelih ikam? Seandainya Nabi Ibrahim tu kada bijak, Ismail guring, sumbalih ranai. Kan kaya itu. Tapi Nabi Ibrahim tu bijak sebagai orang tua. "Fanzur madza tara," wahai anakku, apa pendapat ikam? Apa jawaban Ismail? "Qala ya abatif'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." Wahai abah, gawi apa nang disuruh Tuhan, niscaya ulun tamasuk orang nang sabar. Titik banyu mata Nabi Ibrahim karena doanya puluhan tahun meminta kepada Allah, "Rabbi habli minas salihin," diijabah oleh Allah. Di antara tanda anak saleh tidak pernah membangkang apa ujar kuitan. Yang kita lihat dari kisah itu, Nabi Ibrahim tu bijak, "Fanzur madza tara." Nabi Ibrahim melajari kita bijaksana dalam mengambil keputusan. Walaupun kita berhak untuk memaksa, tapi kita tolong berlaku bijak. Paham aja kah, Bu? Paham aja kah, Pak? Paham kada? Pina nganga-nganga aja. Setumat lagi makanan nah. 11.30 nah, sedikit lagi. Jadi belajar berlaku bijak kaya itu nah. Dalam hal apapun, ayo kita bijak. Jadi pemerintah, ayo keluarkan kebijakan yang menguntungkan kepada masyarakat. Jangan kebijakan itu menguntungkan partai haja, menguntungkan golongan inya haja, menguntungkan pribadi inya haja. Pikirkan dong masyarakat. Kepentingan masyarakat tuh apa? Ini kayaknya digawi lebih maslahat, lebih manfaat untuk masyarakat. Keluarkan kebijakan untuk itu. Jangan kita mengalihi umat Nabi Muhammad. Kita sudah kada banyak berjuang, tampulu tabuka pintu untuk berjuang. Ayo kita berjuang membahagiakan Nabi Muhammad. Di antaranya mengeluarkan kebijakan-kebijakan yang baik untuk masyarakat. Belajar bijak. Jadi apapun, profesi apapun, tolong belajar bijak. Bila orang bijak tu nyaman pian. Nyaman banar karena bisa membijaksanai. Melihat bini pina merangot muha. Laki nang bijak tu paham. Bini muha merangot, dirawa-rawa, kada tapi menyahut. Ngerti lah Habib Mahi dirawa-rawa? Dirawa-rawa ngerti lah? Lain rawa-rawa tu nang bebuhaya tu lain. Dirawa-rawa tu maksudnya ditegur-tegur, disapa-sapa gitu, bahasa Banjar. Nah, ya ada orang kada bisa berbahasa anu lalu bercampur aduk ai. "Hai kamu," jar, "nanti kalau ketemu saya di jalan rawa-rawa ya," jar. Ini kan camoh jadi. Handak bahasa Indonesia tapi campur aduk. "Kalau kamu ketemu saya di jalan nanti rawa-rawa ya," jar. Harusnya disapa ya kayak itu. Nah, ngalih ai. Makanya ayo belajar bahasa, banyak-banyak belajar bahasa. Ulun gin belajar jua bahasa Indonesia ni nang baik kaya apa belajar. Mbah itu bahasa Jawa belajar sadidikit kaya itu nah supaya paham. Jadi ada ai buhannya mani ulun, "Pian handak lah guru ja lancar bahasa Jawa," jar. "Handak ai," jar ulun, "babini urang Jawa ja." Nah, jar ulun ni camoh am nenek. Babini urang Jawa ja lakas bisa bahasa Jawa jar. Ah, bisa aja pang sadidikit kaya itu nah bahasa Jawa bisa. Cuma ulun nang paling paham bahasa Jawa ni ojo kesusu. Nah, itu ulun paling paham banar tuh. Ojo kesusu. Artinya jangan terburu-buru. Mau orang Banjar dengar tuh otaknya camoh tak? Ojo kesusu. Nggih. Nggih. Orang Jawa ni sakti pian, orang Jawa sakti bujuran tak? Bubuhan Habib ni sakti. Orang Jawa sakti. Orang Jawa tuh bisa makan beton. Nggih, Beb. Makan beton, nggih. Orang Jawa bisa makan beton. Sakti orang Jawa. Orang Palembang sakti-sakti jua. Setiap sarapan pagi makan kapal selam. Itu orang Palembang. Masya Allah, orang-orang sikok bagi dua. Sikok bagi dua. Palembang tuh masya Allah lah, Hadramaut kedua itu. Banyak banar habaibnya di sana, Kampung Al Munawwar, Kampung Al Habsyi, Kampung Assegaf. Weh, rame di sana eh. Rame banar, banyak banar habaibnya di situ. Sikok bagi dua aja. Kapal selam. Tapi orang Banjar kada kalah sakti, Beb. Orang Banjar kada kalah sakti. Makannya nasi samin. Iwaknya iwak parang. Undangnya undang batu. Sayurnya pucuk paku. Masaknya masak bom. Orang Banjar ganas-ganas jua makanannya. Alhamdulillah, Allah menitipkan khususiat masing-masing. Lil Jawi, lil Palembani, walil Banjari, masya Allah, kesaktian khususiat masing-masing. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kalau orang bijak melihat bini pina rangot-rangot, dirawa-rawa kada tapi manyahut, laki nang bijak tuh paham. Oh, biniku ni lawas kada dibawa refreshing. Imbah inya merangut nih, dirawa kada mau menyahuti jua, ragap mulai belakang. Ragap mulai belakang, bisiki di talinganya, "Yang, esok kita ke Pantai Batakan yuk." "Ayo," jar. Han, laju am. Atau ragap di belakang bisiki, "Yang, esok kita ke Duta Mall yuk." Pian handak di Datu Mall kah, handak di Kai Mall kah? Kita di Banjar ini kan dua bisi mall, ada Kai Mall, ada Datu Mall. Alhamdulillah tuh, Kai lawan Datu ada kaya itu nah. Bisiki, "Ayo kita shopping yuk. Ya kita belanja yuk." Oh, insya Allah pian muha bini itu kembali ceria. Karena inya lapah lalakian ai. Bini kita ni lapah maurusi rumah tangga. Mulai bangun tidur sampai tidur lagi inya lapah. Wajar aja muhanya merangot. Jadi kita nang bijak-bijak kaya itu nah. Kita bisa-bisa membijaki. Melihat bini merangot, ayolah cari cara supaya merangotnya tuh ampih. Tapi kalau tetap merangot jua, berarti dasar pembawaan mulai dalam parut. Udah dibijaksanai tetap ja merangot, nah apa kehendak lagi itu. Ya Allah. Oh, napa pulang? Kenapa, oh? Tadung. Ada tadung kah? Mauk. Oh, pingsan. Kira ada tadung tadi. Tadung ada, tadung laki bener ya, sasar ke situ. Angkat, angkat, ada ja petugas situ. Saya kira kena imbahnya aku ampih ai. Nah, makanya jadi penceramah pun harus bijak. Tatkala melihat orang basila dua tiga kali maalih, itu berarti sudah lawas ceramah itu berarti. Apalagi sudah ada macam-macam itu keadaan, situasi dan kondisi yang tidak nyaman, maka penceramah itu harus bijak. Nah, artinya sadang-sadang ampih sudah. Nah, itu. Jadi kira-kira cukup ai lah nang disampaiakan. Belum kah? Astagfirullahaladzim. Gimana nih, Bib? Lanjut, Bib. Lanjut, Bu. Apanya nah lanjut? Ulun handak ampih dari tadi nah. Ayo ha, sadikit lagi nah. Jadi inilah sosok Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh jenisnya sama dengan kita manusia, tapi jauh berbeda karena beliau memiliki berbagai macam keistimewaan. Walhamdulillah ma'asyiral hadirin, berkat kita memiliki Nabi Muhammad, kita jadi umat yang terbaik. Bi akramir rusli kunna akramal umami. Dengan berkat Nabi Muhammad kita jadi umat yang terbaik. Dalam kitab Taurat disebutkan jauh-jauh hari zaman Nabi Musa di kitab Taurat disifati tentang Nabi Muhammad, yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam. Nabi Muhammad itu jadi nabi yang terbaik dari seluruh para nabi, maka umatnya pun jadi umat yang terbaik dari seluruh umat. Bagaimana keistimewaan kita umat Nabi Muhammad? Di antaranya sebagai penutup dari pembicaraan ulun pada kesempatan hari ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sabdanya yang mulia, "Innallaha tajawaza li an ummati." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memaafkan daripada umatku. Dan ini khususiat untuk umat Nabi Muhammad. Pertama, al-khata'a wan nisyana. Yang kedua, yang ketiga, wa mastukrihu alaih. Yang pertama yang dimaafkan oleh Allah dari umat Nabi Muhammad apabila tersalah. Tasalah, tahilap bahasa kita, itu dimaafkan, tidak dicatat sebagai dosa. Sampai ada orang misalnya manimbak apa ya, nimbak burung. Orang ni manimbak burung gasan dimakannya. Tahu-tahu di atas pohon mangga itu ada urang naiki mangga. Niat manimbak burung, tatimbak manusia. Akhirnya nang kena timbak itu mati. Oke, dari segi agama itu inya kada berdosa, memang. Tapi karena ini urusannya dengan makhluk, tentunya ada bayar diat. Walaupun inya kada berdosa karena khata, tersalah, tapi kan tetap bayar diat, bayar tebusan karena berurusan dengan makhluk. Itu bentuk Allah mengkhususkan umat Nabi Muhammad. Kadada, bila tasalah tu kadada dosanya. Lain umat bahari, biar tasalah tatap ai badosa. Amun kita tasalah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuman tasalah ini, ma'asyiral hadirin, tidak bisa ditoleransi terus-terusan. Orang tasalah dalam beribadat. Amun dasar bujur-bujur syaratnya mencukupi, tasalahnya dimaklumi. Apa syaratnya? Inya hidup jauh dari ulama. Bediamnya di tangah hutan. Handak ka wadah tuan guru aja 2 hari 2 malam bajalan nyar sampai. Ibarat tasalah masih dimaafkan karena jauh dari orang alim. Yang kedua, tasalah itu bisa dimaafkan karena hanyar masuk Islam. Tasalah dimaafkan. Tapi kalau kaya kita-kita nang badiam di Bangkal sini, di Cempaka sini, di Banjar sini badiam, tasalah, berarti katahuan kada nuntut ilmu. Makanya banyaknya majelis guru-guru, kenapa kada hakun hadir? Kena bilanya mati dalam kubur, disiksa misalnya, lalu memprotes ai, "Ulun kada tahu pang ya Allah ai. Ulun tasalah pang ya Allah ai." Mana aja Tuhan kau badiam? Di Bangkal. Bangkal tu parak kada ja Tuhan lawan majelisnya Habib Husen? Parak ai. Napa kau kada datang? Ulun kulir. Han. Kulir. Nya mau pang ditoleransi nang kaya itu. Nah, makanya harus nuntut ilmu. Al-khata. Kemudian nisyan, kalupaan. Dasar lupa, dasar kada ingat. Kita guring, tahu-tahu karena kalapahan awak, guring. Bangun-bangun, sudah magrib. Asar kita ketinggalan. Tapi karena teguring. Karena teguring, ya kada apa-apa, kada ada dosanya. Tapi tetap di mana saat kita ingat, kita wajib mengqadanya. Kita wajib mengqada. Cuman istilah badosa kadada, karena memang kada ingat. Bulan Ramadan kita makan hari siang. Makan, minum hari siang, tapi kada ingat. Sampai kanyang. Oh. Hanyar kaingatan, astagfirullah, bulan Ramadan, bedosa lah ngintu? Kada, rajaki. Mun kawa hari-hari kada ingat. Kan bungul pulang. Hari-hari kada ingat tuh gila banar ai ngarannya. Rajaki. Tapi kalau behubungan badan pang kada ingat kayapa? Ada, Bib, kira-kira yang kada ingat behubungan? Masa dua laki bini kada ingat? Mau ai lah. Mau ai sako, dasar nang bedudua mahir ari siang. Jadi aasaan kada puasaan ai. Imbahnya tuntung, ah, Ramadan leh jar. Tapi tuntung dah. Amun parahatan satangah main, ingat, wajib dicabut. Jangan ditarusakan, alang-alang umanya ai jar saikit lagi, kada kawa, itu kada kawa. Sudah ingat pang, bedosa jadinya. Nisyan tu dimaafkan, lupa, lupa karena lupa. Yang terakhir yang dimaafkan untuk umat Nabi Muhammad, wa mastukrihu alaih, apa-apa nang terpaksa inya melakukan. Mungkin pian ingat zaman dulu ada satu pembantaian keluarga yang sangat sadis di zaman Nabi kita Muhammad, yaitu keluarganya Yasir. Yasir ketika awal-awal memeluk agama Islam, beliau diketahuani oleh bosnya, kemudian disiksa habis-habisan. Sampai kalau tidak khilaf, Yasir itu disiksa terakhir itu kakinya ditali. Sebelah ditalii ka kuda seikung, sebelah batisnya ditalii ka kuda seikungnya. Lalu ditarik, kuda itu berbeda arah. Rak, rabit awak. Itu penyiksaan yang sangat sadis. Disaksikan oleh anaknya, Amar. Amar bin Yasir. Setelah Yasir mati syahid, istrinya Yasir pun tidak luput daripada kesadisan itu. Namanya Sumayyah. Sumayyah ini ketika beliau ketahuan maumpati ajaran Nabi Muhammad, beliau disiksa sampai kemudian terakhir itu ditombak di kemaluannya. Sehingga dicatat dalam sejarah, wanita pertama mati syahid di dalam Islam adalah ibundanya Amar ibn Yasir. Tinggal si Amarnya lagi. Amar bin Yasir sorangan. Melihat abah sudah kadada, mama sudah kadada, disiksa di depan matanya. Maka Amar kemudian hatinya ini kaya apa yo, rasa kaya apa melihat nang itu dah. Lalu kemudian Amar ditegasi oleh si bos tadi. "Eh, Amar, mau kada ikam bebulik ke agama leluhur ikam? Mau kada ikam meninggalkan ajaran Muhammad?" Apa jawaban Amar? "Iya." Kemudian Amar sambil memuji-muji berhala mereka dan mencaci, istilahnya mencaci Nabi Muhammad. Setelah Amar selamat, Amar bergegas datang ke Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, kaya apa keadaan ulun nang kaya ini nah? Ulun ni tapaksa, tapaksa baucap nang kaya itu." Apa Nabi menjawab? "Kaifa tajidu qalbak?" Apa nang ikam dapati di hati ikam? Kata Amar, "Mutmainnun bil iman." Ulun tetap merasa dalam hati ulun ini nang paling nyaman ulun beriman dengan pian, wahai Nabi Muhammad. Itu hanya ulun terpaksa. Maka Nabi kemudian memberikan komentar, "Kada apa-apa, ibarat kaina-kaina buhannya mamaksa ikam pulang, sambat ja kada apa-apa, asal hati ikam bujur-bujur mutmainnun bil iman." Artinya terpaksa, terpaksa ini untuk umat Nabi Muhammad kadada dosanya. Dimaafkan. Bila tapaksa tu kadada dosanya dintu. Rahatan puasa dipaksa kawan makan. Ramadan nih. Pemaksaannya sadis. Kita dijarat di tihang listrik. Tangan dijarat, batis dijarat, kada kawa malawan. Muntung kita dibuka, disuapi nyawa digambung. Nah, tepaksa berarti. Terus ditaguk apa diluak? Munnya kawa diluak, luak. Huh, huh, luakakan. Tapi tetap dikajalnya. Nah, taguk ai. Bedosa lah? Insya Allah kada. Kada bedosa. Karena terpaksa. Terpaksa, ma'asyiral hadirin. Tapi jangan minta paksa. Nya ada nang minta paksa, "Jarat pang tanganku, jar, suapi aku." Kada mau pang, Tuhan tahu ai. Pemaksaan. Hah? Apa-apa nang terpaksa itu tidak menjadi dosa. Ini khususiat untuk umat Nabi Muhammad. Banyak lagi kelebihan umat Nabi Muhammad. Dosa-dosa kita kada langsung dicatat. Kita nih tagawi dosa, taniat bagawi dosa, tidak ada tulisan apa-apa. Tagawi dosa cuma dicatat satu, itu pun tidak sempurna. Setelah dicatat jua, itu pun ditunggu katanya sampai 6 jam. Apakah ada melakukan taubat? Kalau kita ada melakukan taubat, dosanya tadi dihapus oleh malaikat. Ini khususiat untuk umat Nabi Muhammad. Ayyuhal muslimun, bersyukurlah kita menjadi umat Nabi Muhammad. Terima kasihlah kita kepada Nabi Muhammad. Barakat Nabi Muhammad kita jadi mulia. Sorga diharamkan bagi siapa pun untuk memasukinya, kecuali setelah habis umat Nabi Muhammad memasukinya. Bersyukurlah kita memiliki Nabi Muhammad. Semoga pertemuan ini membawa barakah untuk kita semua. Semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat. Kita semua selamat dunia, selamat akhirat. Masuk surga kumpul dengan Nabi Muhammad dan para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela kepada semua habaib, syaraif, orang-orang alim, orang-orang tua. Kalancangan ulun bapandir di hadapan pian, minta maaf jua lawan pian-pian sabarataan. Semoga kita bertemu lagi di bulan Rabiul Awal tahun yang akan datang dalam keadaan yang lebih baik lagi. Amin ya rabbal alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.